นิลาทุสุไงฮอเจ้าเสียนบอนเจ้าวินิลาพาเอลาออกตุบันซิมซอมวางหอมนี่ทาร์เซนิคุเอนจงนิลาทุสุไงกิดหิตีทุสุไงเตาหิตี VPC People's Council General Headquarter ฮอนเอลาออกตุบันซิมซอมวางหอมนี่ตุนิคุชนเตียบนาเลขาขันโซดาวิน VPC People's Council VPC Special Assembly สังนิเลสอมนิเลลีในดิ่งติวโตกิลฮอนินจุจี Assembly กินโกนาพลายดิ่งโกนาฮอเจ้าเสียนปานลาจีนดิ่งวินเต็มนั่นแหละเฮดสานาบอลูวีจุเล่ CSO ฮอ Student Body ฮอ Voluntary Organization ฮอเล่ดังฮอน VPC Special Assembly umding hit โอเคลนาคอยมาจันบันฮอเล่ Curfew ฮอจุเล่ Shutdown ฮอจุเล่ Assembly สุบอยเทดิ่งดังฮออบอลูนดิ่งวินเต็มจงนาบอลูวี VPC Special Assembly จ่อเตดิมรอด Escort Lin ขมุนาเอาลงดิ่งเอลท่าออกตัวบริษัทสมเลสกินิโคจิงกาลัมนิดันสอมเลขัดเละกิปันดิ้งฮีจุด VPC Special Assembly ทุตกิไซจัน VPC ลิงสิพายบล็อกฮอน VPC General Headquarter เลขานับปีโอคปีขัดชัว Social Media นัทางอินจุด VPC ลิงสิพายบล็อกฮอนเซนาวาเอสกอตเลียนคุมนาดิ่ง VPC Special Assembly นิขวาเซลล์นันเอดิ่งอากูโดไว้เพย์ฮอเอมาเกงอาดินดิ่งโจมีอาปัดอาปอดโดดิ่งที่อาโตกุนชัวVPC ลิงสิพายบล็อกอินกาเลตุไลตาฮิจินตูเปียดาโจมีอากิปัดอาปอดโดดิ่งที่โกชัวกับปมโปวิตินอันดอนบุรุวีชุดที่ VPC ลิงสิพายบล็อกฮอเลขาชัวอาจิสาเอลฮาออกตุบันนิสิมงานิขวาอันปีโดหิตาย VPC General Headquarter อินตูนิขุชนทุพุนขัดอันบอลกิดวิน VPC Chief Association Manipur VPCM Election Notice อันกิสูโดอินอหินละ VPC Special Assembly ดิ่งเจียนอาพัดเทบุมลวินอันกิโวจูนินสุดยา election โหวตจูนหินงอิน election result ที่อา social media หงกิโซดอจู VPC General Headquarter อินกะเฮดปีโพวินสุดที่ election result จูบุลเลบอลในโลกไอโบเวติน VPC General Headquarter อินพงดาววี VPC General Headquarter โนยา VPC Chief Association ฮิจิน VPC General Headquarter Headปีนอมลวินกอยมัน VPC Chief Association มินมังชาน Organization เสียมเทปุ่นเตียน VPC General Headquarter อินพงดาววีจริบมกำสุงอาเจงเบงกาลีเซียสฮอน Joint Press Statement ขัดอันโซดาววินไม่ใช่ฮอลเล่กุกิฮอกิโดนาอาเบงกาลีมุสลิมฮอลเล่เบงกาลีฮินดูฮอนกุกิฮอทุสโดเวติอาอักิเซนสุงาพมอสานาวทูฮอพงดาววีเบงกาลีคอมมูนิตี้ฮอนโคลซิลนักนันเนวินกูคิดว่าดิ่งอ่ะสุมเลไปโดนขอมนั่นดิ่งอ่ะมีทิ้งคีย์บอร์ดน่ะอิมาจ่าเฮดโดฮิปอยตินจงพงดาววีสุเลมาฮอนเซนาวะเบงกาลีหัวหินกำไกสุงอ่ะจำนั่นเลมุนนะอมดิ่งก็ได้วินโซเชียลมีเดียละหัวฮิตบังทูกิเซหัวฮีเบงกาลีหัวสุมินเซนนั่นดิ่งอ่ะคีย์บอร์ดหินสุเลเบงกาลีหัวเล่ไม่เลยหัวกิกอ่ะกิตูมอนหัวปีนโดสอันนั่นดิ่งอ่ะสุดบังทิลหัวสุคีย์บอร์ดหิตินจงเบงกาลีเสียสฮอนพงดาววีสุดที่จงจังทัวเบงกาลีจอยน์เสียสฮอนทุนในไว้พอเฮงอาคอมเพลนเปลูดา police สอ FIR สุลุดสาสุดบังทัวอันสุดทางฮอฮอลดอสากอดนับปีศาดิงขโกเวตินจงเบงกาลีเสียสฮอนพงดาววี Sadar Hill Chief Association ฮอนทุพุนอันบอลวิน Manipur Government in Deputy Commissioner และ Sub Divisional Officer SDO ฮอมังจ้าหุสุงเวงสุงเลขาปอยโมฮอdocument ฮอ DC และ SDO ฮอมังจ้าหินทุมนาวาหุสุงเฮาส์ฮอเลขาปอยโม documents อันเป็นรูดฮอนจิงมาเล office นักกิลาสุเกดิวฮิติน Sadar Hill Chief Association ฮอนอันเฮดสะตาวีอิเซมที่จิงเลทายาหินปุละเขาว่าบอยน่ะหงอุมาฮิเลอามันหมอกิปูดิงฮิตินจง Sadar Hill Chief Association Secretary and Information Publicity อันเฮดสะตายManipur Chief Minister N. Biren Singh Cabinet Meeting an Kovin Tuni Khutsun Cabinet Meeting an Tawvi Ahin la Cabinet Meeting a Agenda IPSA Khom Hamwang N. Biren Singh an Soda Upon Tutsi Nimacha an Phongdo Pui Security Force on Achesa Elha October Nisim Sagini Khoa SARS Operation Abol na Wachun Bisnupur Gamgichina Kukite Gamsung Gelbung Kusunga Kunin Galman Cha Tamtah an Mando Vin AK-47 rifle khat lai magazine khat 12 bore single barrel khat 12 bore pistol khat 9mm carbine machine khat le magazine khat insas LMG magazine khat M20 pistol magazine khat 9mm carbine machine gun mei chang li
12 bore may chang khat number 36 hand grenade nga smoke grenade khat detonator nga tube launcher li arming ring li improvised explosive device CM2 bomb kezini le aki agi khat bulletproof jacket ni BP plate thum jungle shoes spear ni le helmet khat na man do v sule security force hon tedim road kangwai khusunga patin pumpi ni le grenade CM2 ni pistol ni redot set ni le smoke bomb khat na man do v sukil le security force hon Imphal West district hopsung khela khonga konin SLR khat la magazine khat 303 rifle CM2 khat 9mm pistol khat la magazine khat mei chang som legu blank round ammunition nga number 36 hand grenade ni M67 hand grenade ni tube launcher khat tear smoke bomb chang ni stun shell bomb chang ni Motorola wireless sit khat le charger khat anamando v chukile security force on Imphal East gamgi kukite gamsung champhai molchunga konin galman cha M16 rifle khat le magazine khat SLR ni .22 rifle khat le magazine khat CM2 stand gun khat carbine ni le magazine nga CM2 9mm pistol gate magazine som thum le 2-inch motor ilu bom chang som le ni anamando v sukile security force on Imphal East hopsung luang sangbam langol molchunga konin .32 pistol ni le magazine ni 9mm pistol khat le number 36 and grenade ni CM2 2-inch motor ni mei chang som thum le ni MTK som gate tear gas cell nga le mancha adang phabep anamanda uv milong thingnoi mi kho NSNIM palai kho government of India to talks nei ding ho cho general VS atem kitipan alam kai ding a hi government of India in ki hona talks sud zom ding agon nau chunga All Naga Students Association Manipur milong hon akipa nau thu ho na phong do v government of India le NSNIM hon August ni sim thum sang ni le som lenga kuma framework agreement sign an bolu hitan ahin la tu san gaya ki holha na dita anei lo layu a hi Indian industrialist Ratan Tata in ta sada monazin thinan tu tai Ratan Tata Mumbai khupya akizen namuna damdo zo talova an thi hi hama pathilong chu National Center for Performing Arts NCPA muna tuni khu chun jingka lam nidan soma ki pat ni thlam nidan li chan an koyuvin angai lo zo sin an vai tha chi uv Ratan Tata hi kum som gele gup thlinga hitai Myanmar Kachin state gamsung sana sung man tam na pakan township sunga Myanmar junta sipai ho chunga KIA Kachin Independence Army ho Galvon an sangta v Kachin Independence Army ho cho People's Defense Force PDF photo an kithu khom hiu v Myanmar junta sipai ho cho pakan khopi le singtom vela akona an kitol do wa sington muna hotel sungkhata pansa na hiuwin Myanmar junta sipai mi som nga vel hiuwi junta sipai hon KIA ho panmun ho cho wanleng ho mangchan bomin an bulu jingwin bompo kena chun nupi khanin thina na to e Kachin Independence Army KIA hon hotel sunga pansa Myanmar junta sipai ho mi som ni ahingin an manuwi sington cho holenta akhat hin mihim mila khatawang chenna khopi khat hi chule chunglang san state sungin jong Myanmar junta sipai hoto tang National Liberation Army hon satain anakido jingwin TNLA hon sipo taung sibaum Myanmar junta sipai hokem sun chu to phate ding ago win chule ako muwa nongkiu township sunga Myanmar junta sipai ho jong bulu ding ago vi zani Tuesday ni khochun sipo khopi ko ma Myanmar junta sipai infantry battalion 23 headquarters cho tang National Liberation Army hon an bulu win Myanmar junta sipai ho jong na satain akigong tu bovin bom chang ho le mei chang ho Y12 van lengin an thalu du vi tang National Liberation Army hon sipo township jong an to pha sa hitan chule September thachung chun junta sipai 503 le 504 light infantry battalion ho headquarters jong an to pha hitai tang National Liberation Army TNLA hon muntam ta in jong Myanmar junta sipai ho an bulu win tang National Liberation Army in San State sunga khopi som ni lenga wal an to pha hitai thuso chanin ki chai tai thuso ngai ho jo sin bon chawin mangpha